Aye baba, naki? Mbuyande. Ase ino gochia abwo nenge gochia? Eh, kwarora oyo nore bweng'e? Ng'o? Omo- ka- Cousin yabo. Bitutu? Eh. Bitutu taiyo inche tinamorora. Toramorora? Ng'ai agenda bono kwabo? Tingomanya. Ase naye totete totakeire gochia nere, bono gaki getari gonferi bono naki ngokora gaki bono Ase iga. bono omorigi. Bono onye taiyo mochie ng'ai ngochaka komori nchake komorigia na esimu ng'a esiringi enchera. Mwamete nkoumerana mwenge, naende omorigi, ngoko nanyore nonye nere ngokorigia are. Akondigia ara aria onye taiyo onye ase gwasoa korwa para rigiya nigo gocha iga. Ee, Bono igo onye taiyo, bono ng'aki ngokora? Aoe chisani chie chingosoka, onye ngwesoka arenge asoke. Aya, anga bono igo omanyete tari gochia onyorwa iga mwanyorire. Bono tiga nakoboria, chips naye ngochia komogorera ng'umbu aria igo bono naki togokora? To tokoenda orore ebudget eywo ekobera. Inche ebinto biaye bitutu kwaba bitutu okorigia genda roche, genda mwabo, genda emete moino morigi, komonyora ore Bono omogorere okonya chips. kwenyuganyugera naende ebiasi nabio bonde osete kera omobere oo mng'o ore iga. Nki bono onya koerorera? Tiga babang'erore kinde moyo eh, ng'a ebiasi. Ii. Igo kwanyora bono inche kera rituko na ebiasi bioka ndikeire. Ah, ase Amachaya namarabwoni. agachia okande Ah, ase bogati. namarabwoni rigereria kwanza ere rirabwoni eri mori Inche tiga kwamete aa. konya Rigereria aye. ingo. Ah, Inki? inki bono onya koenderera gochia isiko gochia gochia togotenena ngotebi. Kwanza eri ne rirabwoni rire iga iga. Riachete rimori rigatiriboka ng'ora rigakwama ang'e na eri nerinde rire korwa moino. Bono totae gaki korwa Bono motwe iga. otagete nkoiyere nkoe. Ah, tindeti ong'iyere. Ntigane bono. Inche chips chioka Genda ntete orige kogorera. bitutu, genda orige bitutu ngonchande ore omotwe. Naende origie bitutu moino iga aria, nachire gochia nkore ebinto biane. Tiga nyakoerora, inki bono ase chips chioka ntaete gokogorera, inki bono nyakoerorera? Bono nabo kwarora bono ng'isaine chips chia fifty, tari bo? Igo kwegwa ng'a fifty chioka chire omobuko? Aye buna Echiire ngotete kori, okororekana iga. echiire ngotete kori, ntebia echiire Chips chia fifty bono, ngese Ntebie. gwataiba egetacho mate iga aria. Epaara ere ameng'umbu nagotebi tari getacho, getacho ebinto abakwania ebiasi bai baiyete korwa mogondo iga iga ng'aki ng'aki Inche omonto kwanza ararie tiga ebiasi. ngotebi iga, Eh. roche chips echi iga chie chipara, Eh. chitindi kori gaki. Echiaro Ndigereria riokoria. buna ande iga. Echiaro riokoria. Inche chips nkori neria echakerete mia tatu gochia igoro. Ah, ah. Bwata chiribu ikomi aa, nabo okonywa naende ori- onywe baka orie baka engoko, naende onywe na esoda omanyete Aye yabo onye tware gotagete. chiribu ikomi Ah, ngikwonia. tiga onya koenyuga nyuga aka chimbori mbwate aria nonya eyemo mani Sunday moche Chimbori chia Jumapili. tata omino Embori- okwonia ekero ochia koria Tata obe mwane bweka nabwo koirera angoreti. bitutu Ase tata ongoreti, ase tata ongoreti chimbori. Sangoreti atete gochia mbabwate gose nki gose gosere ki gochia sobo mo moiseke ominto go bakoira gose nki. Nachio antaete ng'aki mooneri chimbori ibere, erinde ba bakobe Okaiba echi chinde gochia korwa igoro ochi koriera na bitutu egenda Osa tata osang'ona orie chiri bitutu chiri mori busana nere. chiri busana. Mori na bitutu mokobwatwa mogoitwa inche nababera mbaorocherete. Abwo aa tori gochia kwarengereria buya, omanyete anga konyandirie oanche anga bono iga chips eyio nagokonyeria bono iga okomena oromeme. Lakini nagokania inche tindi koria chips chia daraja, chips chiruete edaraja iga iga echiro, Eh. aa chikondoma enda chikong'a allergy. Kera ya bono tiga ngotebie esabu mwa togoaka, tokwamboka ng'umbu aria, torore hoteli engiya. Aa hoteli engiya teiyo iga iga. Ah, to- tokwamboka aria nabo tokoria nonye na egari togende nonye na etown bosongo. Togoika aria, torigie hoteli engiya buya egekoni chia chichips chiria ebiasi biria bi biberete birete biria baria bakorusia korwa Nairobi, biria bikobera okobera bweka iga. Abwo bia Nairobi omanyete bigwansa sana. Kwanza bire aye natemete ebimo tiga ngotebi bigwansa bigwansa kabisa. Kwanza ochie obeke ebinto biria binga amanyinga iga korwa igoro alafu obeke ne obeke na agakabechi aka bagochia babeka ne chikaroti korwa igoro iga. Nyasaye oria alafu omanye gotonyeria omonyo iga. Wah. Alafu omanye kobeka na konde Lakini ebiribiri bono- eye eye iga ba basi basiete bakabeka amache. Ok okomena oromeme tiangokani. Ekabekwa amache. Korende epiripiri eye yarare chiga basiete ba. Oh namanyire namanyire gwakwana egesongo nari tokoigwa gekorokwa chilli. Oh Eh. bono torochi rende mbiatwangete rende twachete korika ebitabu ime bigatwanga bono kora ki? Igo ntokogenda eh? Teba Ase ki ee. bono otagete gochia kongorera chips kwani inche chips chioka okong'ira nchie koria ororo hoteli eyio naende kobwate chiribu ikomi mobuko Eh, bono kwanza omanyete, korang'orokia eh, kora- chibesa kora- korakire. Korang'orokia Eh, eh, chibesa koraigwa, ah, echio. koraigwa baba tomanyete togocha kombanga amang'ana tiga ngochoke ng'ora. Nchoke. Mm, inche omanyete na omotongo kesa gocha amatemu chingaki igoro. Bono iga, togokora koria chips echio, naende omanyete chips echio abanto mogochia bare baakanera. Baakanera. Tiga korengereria mono ebinto bimanyete nomanyete. Yaya goika ontebi straight to the point, nabwate egento ekio ng'a apa, I grab the opportunity, ntabe ng'a bono naki ogoakanera. Togocha saiga marogoba. Eh? Nabo gocha saika marogoba. Gokora ki? Bono ngimete abanto bagocha gokora saika mwane marogoba. Aye omanyete kwasarekire obongo, onye geringo iga. Obongo borabore buya tata gaki ko torochi na esabu ng'agete. Esabu ogaka esabu ogwaka chisabu ng'a omonto gakoria chips, ribaga akwenda achie korara, okomotebia ache saiga mino. Bono Inki omogaso agocha korigia bono mino? omogaso rigima nki ogochi gokora omogaso rigima ase okogenda okore osibie ebinto okore ki ang'e orare mo korwa saa nane mpaka chinsa marogoba iga. Alafu riria ka mwara mwarigire supper buya, osoke mng'ori ngosoa ore gochia chikoni moino korara, osoke gochi gocha rioka oche gocha saiga riane. Inki ngocha koimwa agwo eri nari riswali riane rinene. Bono agwo totente kera omonto ki ogocha korigia Eh, omwana. eh, eh. Mm. Kwanza saiga yaino. Eh. Aye nobwate nonya saiga gose nchikoni okorara. Bono gose nere saiga yane bono nki tete nyakogotebia ebinto binde ah tiga Naende totakari oragache enyomba ne chilifu ikomi echio gaki. Tiga totakarete obosooku, chilifu ikomi amabati nagorire, eme emete nimbwate roche. Genda rende Ekebuse genda ekebuse genda ekebuse eke bwaka. kere ekerubo giaito. Eh, genda bwaka. Igo bono. Ego ngocha ore Amang'ana gose? aito Ego akore. ego Igo bono togo egwatiga korigia bitutu eh. Ah, Bono ah, ninche ah, bitutu oroche. bitutu bono ah, Eh? bitutu bitutu bono tiga ere akore ebinto biaye bono naki togocha to tiga akore ebinto biaye. Igo naki gwakora. Igo naki gwakora. Toraenda toraria chips Ala ki. alafu igo bono akang'ana Toraenda Eh, toraragera korantebia, tumbo kwanza, korantebia. tumbo kwanza. Omanyete gogo gogo Ah. gogontebia igo, nari ngogochoka nari okoragera buya nari chinguru nchigobasa Bono gokoerera. ninkong'aine. Tokong'aina? Naye gokong'aina? Inche nkong'aine rero? Tang'ana, Bono tang'ana, tang'ana toraragera. rende, tang'ana. Twende. Tang'ana rende. Twende. Koragenda gaki baba. Gotaka nara. Koragenda gaki. Reta okoboko twende gaki naye nko ah wa inchu bono twende natang'anire. Nyasaye bori. Inchu nkobwate okoboko nari tokwenda buya bwango bwango. Ai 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 ai. Ah eh eh naye rigereria monto toraenda. Togende rende, ah, togende. Togende rende. Ah ah ya tari ogotina korwa maega tokogenda. Ng'ai bono mwaeretigwe? Eh? Ng'ai mwaeretigwe? Ah, omonto nacha nacha kotamboka. Bono aye oroche kabu ning'ete. Eh, ekero borabuke riko ase nare ogosensera tari aa. Iga ase amang'ana agwo are. Ah, inchuo nabo okobwata okoboko. Inchuo aye. Ase inchuo nkobwata. Buna gose ndoche gwachire. Gese amasikani a chips okagera nacha. Togende bono toru toruga iga bwango bwango ase nare ngochia after iga iga, omanyete ningwanchete aye tororete ng'a tokore amang'ana aye bwango bwango abanto mbatonyorete toteneine ime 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 emisomo iga togende gochia togende gochia. Twende. Ase totirimboki, tosoke iga kare ngaka. Omoisia omobe, kogakaba kagaonchoka ime na isiko. Wa! Eh? Nagakire. Nagakire. Eh? Nagakire. Nagakundire aganto gete. Nagakire eseri gete. Nagiakire agase. Nagikunire. Nagikunire. Omwana oye naroche orete avocado nyomba are. Yaya totarete avocado nanyakere omogati buya iga nabeke esandwich iga. Nanyatarori gochinda oo nanywakire. Bono iga bono iga ng'igwete omobere buya amanyinga agotirimboka kera ase yaani. Ah, tiga totanya gontebia ng'a nairire abanto ekenyoro ekegima inche omogati naria na abukato naria na akarabeka akamonyo natari gochinda. Kwabeire Inki ase eki na inki eki omwana nakora? aye tokondigeria akamo. Komo ya abasacha mbaria gokora binto mung'ao gokora iga. Togo sana omosacha obwate chikwana chionsi ibere Tokonge naki namba otakorigia. tata omogaka gaki Nkoe namba ase ki? Nakwamire aa nyigwete bobe. Naende origie origie osige origie esabuni ya gasi. Onye tokonyara gasi eyio, rigia esabuni. Nakarua togonkonya omogaka. Tiga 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 ndagotogeria kwanza aye toraigwa. Omwana oyio, timeti ase arwete kora ng'a nka obe eh, cousin oyonde orwete abamenyete bosongo aa. Cousin ya? Bitutu. Eh? Cousin ya Bitutu. Abamenyete boto abamenyete korende botori ng'u ng'umbu eria bosongo ng'umbu botori aye. Bitutu omogaka naende. Tata gaki naye yakwaba omwango korengere kore obwate ebinto ebi. Bitutu oyo moino iga omosubati oyo omonyaroka oyo moino. Ngiakora bono cousin yaye oyo Bitutu. Ase naki ngogoteba gose igwa ngose inche goteba omogano. Ntebie. Ee. Bono omo omonyaroka oyio natete koira Bitutu asigete, namoumera nchera. Nanyotete omwana asogete buya. Ayie, nam nangete namorora. Naende ng'umbu aria, twaria ebiasi. Namotebia mara koba nagoeta oria ane iga, gakogenda gochia so, gakogenda gochia sobo. Omwana okora buya ocha kumbe abangete ng'a ebinto nkoba bire buya. Ogore abukato korwa aria na omogati. Mogako, ah, yaya. Twanyesosire. Omogobi omogati na na abukato omogaka aye. Eh, Akoire Tata- efamiri abono. eh. Omanyete chioffspring echio naki chigochaka omoa. Ah, tata gaki okwane ebinto binde omanyete nonya omonto atari komanya ng'a nki orengerete. Tata genda gochia naki naki nonya ebisaka na ekenyoro bikwangerete. Gokwana na ebinto ebi bire igo kera ase kera gose.